Jæja, góða daginn. Já, góða daginn. Datt í huga að deila svona með fólki að hérna svona góð ráð þegar maður stattur út í skurði og gæsaveiðum og lendir í að þurfa ganga örna sinna. Stundum gleymist að taka með pappír og stundum með mjög lítið til að pappír. Nei, ég gleymi því aldrei. Gleymi því aldrei, segir Valdi. Það hefur nú samt komið fyrir. En við ætlum svona að gefa eitt gott ráð hvernig má alveg nýta pappírið þó að sé mjög lítið til, sko. Hérna. Já. Sá, eitt blað, sko. Já, ég bara eitt blað. Þá mjög gott að setja hérna fingurinn svona í og rífa svona snifsi af. Þetta verður að geyma eins og sjálfur augnlíkar. Skiptir meginmáli. Síðan setið þið fingurinn hérna í og rekja hann á kafi svo þurrkið það og noti síðan þetta til að þrífa undan naglann. Það skiptir máli að hafa hreinlæti í lagi þó maður sé út í skurði í gæsinni. Á morgun þá ætlum við að sýna ykkur kannski eitthvað hvað hérna, hvernig maður getur nota gæsavængi ef af engin pappír til. Já, bara hversu vængmaðurinn skiptir miklu máli. Getur verið mikilvægur.